Lungdamna tawh siang pai dih aw. Amen. Hello, hello, check. Nuam mahmah ing kei. Tutung in ah, Kawl hun makaite i vaihawm siamna tawh hong kilkhai ka hih man ka lungdam mahmah hi. Hih TBC Huai cih pen Pasian thu lam le Pasian nasem lamah i zahtak mahmah Zomi bup in ah i siapa Sia Eni omna hi a, tua bek tham lo in ah Pasian in ah la lamah hong tatsak hih lai munah sia lianpite kipan in ah, hudalpite kipan in ah la lamah i zahtak mahmahte omna hi in, music lamah le Sia Mun Khaite kuamah peuh omna mun hi in ah, ka zahtak mahmah nam thum a omna mun hi in, kei bang kong pai ding takte ka dip in pukpuk sa a, a na dip ko kei bel hi la, hi sam lo napi ing in ah. Ka mic kong laih mai dia. Ka mic laih ning aw. Hello, check. Ei, a force hoih zaw ei. Hi bel a ging bekbek mah hi in ah. Nuam hang ei. Sia Dalpi in ah em theng cih nungsang pen a hoih kei leh ko bel a kitawng ziau thei hi in maw. In Malaysia kimu in ah, ka kithuahpih khat hi, U Dalpi zong. Lungdam hang ei leh. Kei a ding sumpi kidong hi mawk in kisuang giugiau veng ei guai. Ken zong khia ka hi maw. Ken zong khia ka hi. In, tuni a hong kikhawmte in ah CK Khai a dingin sumpi khia ing cin na kingaihsut leh, na khiat zah zong tamsa lo ding cin a, nong kikhop zong kisik kha ding hi teh. Na piak pen Topa hi a, khaici pen tuh lopi in po lo a, na tuh nak leh po hamtang hi. Laphuak lasa i tunga khaici na tuhna thaman in nang khangui pan Topa in laphuah siamna khangui piangsak ta hen. Lasak siamna khangui piangsak ta hen. Crusade speaker na khangui Topa in piangsak ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nang a yau thu khat hong gen pak ning ei. Na tate lasa siam ding khawng na deih leh thu khawng zong nget tangtang kul sese lo. Lasa siamte na gen siasia kei lecin a man hi le lai ve. Praise the Lord. Khui khawng kizuak leh na phunphun lo ding lei suk ziau ding na hi ve. En khui khawng kizuak leh lei nuam lo hanghang in ah la siamte tate ap ngangngang kei zuaupi tua bang. I tuh bek kiat a tuh lopi a ta leh i vengte ai a kiguksak hi le lai ve. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Pasian nasem khawng na ut a leh na mai-a pai Pasian nasemte langpang ngei lo ding. Praise the Lord. Tua hong gen nuam ing ei, khaici tuh pen manpha hi ci hong gen nuam ing ei. Tai tampi hih la Topa'n hong piak laitakin ah tai khat zong pai lo in ah, Carmel mual panin ah singlamteh phungah singlamteh kawi in ah Topa'n hong piak la hi. Ka maingalna ka masuan ding khut sung bangmah nei kei. Leitung pilna le siamnate kicinna nei kei. Mite bangin hauhna lianna, hoihna le minthanna, suan le muan ding ka nei lo hang, ka nuntakna kong pia hi Topa. Ka oisai la ka lel thute Topa sathau ni lo. Khuaizu bangin khumsak inla, an bang limsak aw. Mite in hong upzaw nading nau bang hong sanzawhna, nong ompihna, nong tonpihna, khat veivei mel in hong musak aw. I vekin lawhcinna le, lawhcinna le gualzawhnate Topa nangmah hi. Vangliatna hong pia Nang tawh tonkhawm peuhmah, lungmuanna le khamuanna ken nei in. Lungmuang penpen naupang khanlel, Topa kei nong teel se. Hauhna pilna siamnate sangin manpha zawsa ing. Siatna pan ka puk lohna Topa kei hong kem hi. Ka masuan le ka zingvaite na zia le tong bangin hong zem aw. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang na hi. Vangliatna hong pia inla kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zangin tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuhmah, lungmuanna le khamuanna ken nei in. Kote lamto in, lawhcinna le, lawhcinna le gualzawhnate Topa nang na hi. Vangliatna hong pia inla kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zangin tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuhmah, lungmuanna le khamuanna ken nei in. Khut bengna tawh hong sese. Halleluiah. Ngaihsang mahmah ni koi, halleluiah. U Dalpi tawm khat sak lai o, hehpihna tawh. Khut lam kawm ni, halleluiah. A lam thei zan lamto ni, khai lamto lai, halleluiah. Halleluiah. Na lamto lai kuan khiang sawl peuhmah hi a, a bang. Ahi lo tatate manlang veute aw. Na ngai. MRTV form Myawaddy-te TV na et tak ciangin a line siang loh hun om hi. Tua a line siang lo a tel lo va a video a sian loh tak ciangin ah inn tungah na koih na antenna pen sangtosak lecin a line siangin na video mu na hoih tak mu thei hi teh. Hih khut pen Topa tawh kizop nadingin antenna hoih pen hi. Na lap zahzah Topa aw siangtakin na za ding hi. Na lap zahzah gualzawhna na ngah ding hi. Khut bengin kipsak ziahziah. Halleluiah. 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 Ken hun kong zat naknak a leh khut bet cih khawng pen. Halleluiah. Cil zat lo ding. TBCY-te le pawlpi dangte bawlung kisuih hi. TBCY-te in nai cin kuan tak ciang gol khat tawh khumin zo lian leh AG-te in khut beng vo kici lo a i vekin beng hi hang. Khangnote in beng vo ci lo a nupi papite kitulmawh lai hi uh teh. Leitung bawlung a ding nangawnin na khut beng na hih leh bang hangin biakinn sung beng lo ding na hiam? Zonu Tongluan a ken sim kha hing. Khatvei khutbetna tawh lungno 10,000 bang si ci ahi ve. Tua tak ciang khatvei khut na bet leh lungno thatthat le si Pasian phatphat na nei ve. Praise the Lord. Tua pen တစ်ချက်ခုတ် နှစ်ချက်ပဲ တစ်ချက်ခုတ် တစ်ရာပျက်. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Hih i thagui khempeuh pen hih i khut a a na kisuh ahi ve. Tua ciang na bet takteh na thagui man ahi ve. Na lam na den tak ciang na thagui man ahi ve. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ciangah na ci khawng dam a ဆီးချို သွေးချို sinna lungna khawng tawh awng ziauzuak a nem ngeinguai lupna tu na lup niang nuang nop kei leh lamlam diangdiang lecin tua pen exercise, kha exercise ahi ve. Khut beng cia. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Biakinn sung pen kha zato kahna ahi ve. Halleluiah. Worship sung khawngah na gei-ate na kim na pamate phawk nawn lo a khut lamin khitui luang a mitsian na om laitak pen Topa nang pen operation hong bawl laitak hi. Cina khat pen a gil kihat ding hileh a vun kihat ding hileh pen thei gige tel gige a ki-at ngeungau ciam lo hi ve. Aw nang cina mete koi na dawh o ci a dek pan sek tawh kisat lo ahi ve. A sunga natna khat a kilakkhiat ding takteh meisi kisun hi. Khua phawk lohna kisun in tua khua a phawk loh sungin a natna khempeuh kilakkhiatsakin dam hi. Worship sung khawng, lamna denna sung khawng kuamah phawk lo Topa na phat laitak pen na natna na zawtna kim hong kilakkhiatsak laitak hi. Khut beng kipsak ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Hih phatna biakpiakna lamna denna pen Kawl hun peka na zat uh pen ken paham maisa lua. Hun khempeuh ah na zang ta peuh un. Sang zo kei mah niteh na zang inla na zui o, na kisik kik taktak leh a ci kai ve. Praise the Lord. Halleluiah. Kei hong lamto ding a om loh laitakin hong lamto pen Topa ka phatna hi. US visa ka siau hi. Visa ka siau le Mangkang nun dong pah. Hey! How many children do you have, ci ve. Tanute pa bangzah nei ta hong ci lian. Mi kitang va sang nunu pipi su lo la la ma pa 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 pai phei pen. Tanute pa bangzah nei ta hong ci. A ta thei ci ta a nu ding zong kimu nai kei ei. Tanu tapa bangzah nei ta hong ci. Ei i kitang va sang mahmah lomten pa piang mu ta hi ve. Ken pen ka kum tam mel a na sak a, ka theih theih takte kum tam mel hi lo, na na picing lua. Visa ka siauh lai-ah application form tunga ka inn nambat at kha lo kai ve. Na inn nambat om lopi. Tua bek tawh visa hong pia nawn kei le kingah hi ta hi. Ken inn nambat ka lohna pen maw, madam, ken inn nei lo in ah ko inn sap hi in, ka om loh kikal in ah inn neiten hong hawlkhia ahih manin, tua manin ah ka inn sapna nambat nangawn lot ngah nawn keng ka cih leh, nang inn nei lo maw? He, nei lo. Lo e na neina? Nei lo. Bana sum bangzah koih? Bangmah om lo hi. Mawtaw e le na nei hiam? Paisa i muhpia ding pen ka neih khat zong om lo, ka neih lian bel in tangsia kai ve. Tua lah a kizang thei cih khat lai lo. Sum na nei hiam? Nei lo. Banlaibu nei lo, inn nei lo, inn nambat nei lo, cungsang inn sap hi ta. Nang khat zong nei lo maw ci he. Tua le nang paisa i muhpia ding khat zong la nei lo na hih leh, nang US visa pai ding pen ken hong koi ci a mah khan in visa hong pia ding ka hiam? Nang hong samte kua ci? Kei Zomite. Tua le na mite nang hong bang ci thei hiam? Na mite nang ciah kik takpi ding ci hong koi ci a mah khan hiam hong ci takte, pasal ka hiang ka khitui mal hong tang mawk hi. Zomite in CK Khai a theih nading pen ka hauh manin hong kithei het lo ding, ka pil man hong kithei het lo ding cih ka ngaihsut khak takteh ka khitui hong luangin a tawpna a phi pia hi. Ka mite in ka pil ka siam ka man hong thei kenteh. A yang YouTube ah ka min CK Khai at lecin ka laphuah tampitak om inteh, tuate in tawh hong kithei hinteh ka cih leh, a phone hong on lianin, data hong on lianin, YouTube ah ka min at in CK Khai, Topa hong piak dena i sak tai tampi Jesu i teh, views tampi, a teng tampi i et a muh tak ciangin, mi hih zah tai thangah a et a puakpa pen bang hangin min thei lo ding cih tawh visa hong pia hi zen hi. Halleluiah. Halleluiah. Khitui naptui luangah ka phuah late, lama dia ka phuah late in kei US hong tun ahih leh bang hangin van hong tun lah mawk ding hiam? Praise the Lord. Na innsapna mun pan inn neihna phual a, leiba thangba pan leiba lohna ah, natna mun pan damna ah na tun mengmeng nop leh Topa phat mengmeng in. Lam mengmeng, diang mengmeng in. Praise the Lord. Khut beng kipsak ziahziah. Halleluiah. Topa nong telsiamsak ngiat ta hen. Zani in ah Late 23, tang khatna, tang nihna ko a kikhawm tengin ka na zo uh a, tuni in ah tang lina le tang ngana e saih zom ding hi hang. Ka nungah hong zui un, i lot ngahsa hi mah leh ken hih lai mun panin ah direct in ah bah tang pian ding hi. Ka nung hong zui un hehpihna tawh. Sihna limgom thuk sung nangawn. Guai, ngaihsak deuh ni mate, inn ah zong sim tangtang lo khol lo dih takte am bawl ni. Sihna limgom thuk sung nangawn, kan nawk hangin, kan nawk hangin siatna ka kihta kei ding hi. Bang hang hiam cih leh na mawhtum le na ciangkhut in kei hong ompih in, tuate in kei hong lungmuangsak hi. Ka galte omna mai-ah sabuai nong phahsak hi. Khut bengin kipsak ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Zani in pen lo nona mun ciang i tung hi. Zani in pen tuu banga Topan hong cing, tuu bang, bang hangin tuu bang ci sese, keel bang, bawng bang mah ci lo sese. Ganhing dangte pen a cingte pen a nungah pai-in tuu pen a cingte pen a mai-ah pai hi. Nang pen Topan tuu bangah hong cing cih takteh na nungah a pai Pasian hi lo a, na mai-ah a pai Pasian hi. Halleluiah. Nihna bang, tuu bang bangah hong cing, bang amah a mai-ah pai. Tuu pen a muhna pen gamla mu zo lo ahih manin a an ding nangawn pen aman zong tawm thei lo hi. Tua ahih manin tuucingpa pen a mai-ah pai-in a nunga zui tuute adingin an zon tawmsak hi. Tunin Topa nang hong cin naknak leh an omna mun pen nang zawt tawm kul aman hong tunpih ding hi. A thumna bang hiam, zan i gen pen, tuucingpa in a mai-ah bang hang pai hiam cih leh tuute a pelhlum ding ganhing, gina lo, kite, bangci deih a, keite, vomte, sahangte, ngalkhuahangte in, humpinelkaite in ci mai ni, gamsa gilote in a pehlup ding tak ciangin tua khempeuh a dosak dingin a mai-ah pai hi. Tuni-in natna, satna, leiba, thangba, na gal khempeuh hong dosak dingin Jesu na mai-ah pai a, nang tavuan pen ama nungzui khinkhian ning. Khut beng ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Zani pen tua ciang i gen a, a neu thumna a bel bang gen hiam cih leh, nangma minthan nadingin thuman lampi ah nung kha hi. Ka kha tha nong hatsak a, aina leh, ka kha tha nong hatsak a, nangma minthan nadingin thuman lampi ah nong kha hi. Na phawk dingah Topan a mite pen koi lai mun lampi hong tawnsak nuam hiam cih leh, thumanna lampi hong tawnsak nuam hi. Zuau lampi hong tawnsak nuam lo hi. Halleluiah. Thumanna lampi hong tawnsak nuam a, tua thumanna lampi tawna na gualzawh tak ciangin nang minthan nang hi kei ei, Topa minthan nading hi. Praise the Lord. Hih pen hong gen nawn kei ning inah, tang lina le tang ngana pai nuam hangin, sihna limguam thuk sung nangawn kan nawk hangin. I Khristian nuntakna ah lonona mun ciang beka a tu dingin Topan hong deih lo a, sihna limguam thuk sung zong hong nawkpih nuam hi. Bang hang hiam cih leh Topan hih sihna limguam thuk sung bang hangin hong nawksak zelzel hiam cih leh, hih haksatna sunga thusimte Topan hong lak nuam ahi ve. Halleluiah. Hih haksatna sung pan Topan nang tingkhansa tampi tak hong ngahsak nuam hi zaw hi. Topan hong telsiamsak ngiat ta hen. Daniel pen ni khat in thum vei thu ngenin Pasian a biak leh a galte in ah, Daniel lian 6na sungah, hih pa in ni khat in thu thum vei tak ngen hi a cih tak ciangin humpinelkai kua sungah kikhia hi. Tua hun lai-a humpinelkaite pen an kipia melmel loin, bangzah tan gilkial hiam cih leh, mihing khat a kikhiat suk naknak leh leilakah sisan mal khat guh khat zong keman lo inah, a nuai-a humpinelkaite in petlum inah beimang hi ci. Mi khempeuh sih ziahziahna munah Daniel hong kikhiasuk hi. Daniel zong si dingin ci le sa tawh ki-um mah hi ve, kikhiasuk hi. Humpinelkaite zong petlum ding kam ka he ha hi. Bang hang gilkial lua? Humpinelkai kikhiasuk, a petlum ding humpinelkaite in pet nawn lo. Topa mipa, Topa in ompih ci a theih tak ciang, hih pa i peh ding hi kei, Nial pu, halleluiah. Pu Nial nang hong pai haksi cia kinuhset ziahziah, praise the Lord. Khut bengin kipsak ziahziah. Mi theihna a pen humpinelkai kua sung na kiat leh sih ding hi a, Pasian mite pen humpinelkai sung i kiatsuk lian leh Topa ompihna kilang sese hi. Khut beng kipsak ziahziah, praise the Lord. Haksatna limguam thuk sung na nawk zelzel pen Topa nang hong simmawh nuam lua hi lo. Tua lai munah a hoihna hong ciamsak nuam hi. Khut beng kipsak ziahziah, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Billy Graham in Topa tawh hi peuh leh hell khuk sung zong nuam in teh ci pen mah, hell khuk sung a tung nuam hi lo a, Topa ompihna ahih nak leh a ci ahi ve. Praise the Lord. Halleluiah. Ute naute, a Topa gen kei uh, nungak hoih khat tawh i tutkhop pak nangawn zong nuam ngaungau ci uh ahi ve, ken bel thei lo. Hih khawng na papite uh maw, nupite nui luahluah kei uh, na papite uh amau bek maw, lainga khawng tuang leh tutna a ngah kim lai pen nungak pai leh, he, chai ba ya ba de, chai. Nang tutna ot nop lo hang, amah bek a vak ni pen tutna ot nungak tampi tak om ding hi. Bang hang? Hoihsa pakta. Mi bang kikak semsem leh nuamsa semsem. Papi khat ei mite bang Aizawl lama sum zong a paito, mawtaw tuang, mawtaw hawlpa in ah, A mai-ah mi khat in pang ahih tak cianga mawtaw tuang nuam khat in mawtaw pan tutna awng lai na ci. A nunga papi ten kua hi a ci. Tangval khat hi ci. Awng nawn lo. A sak pan a nungak khat in dawp leuleu. Tutna awng lai na nungate ci. Kua hi a ci nungak ci. A vek awng lai mah ka kiangah. A vek bua kitu. Khat gei a tu. Numeinu mawtaw kham in a luva in puknek in a liangtung kingam nuamsa lua. Topa khamsak semsem o, khamcipsak o Topa. A numeinu lualua a luva in a pheitung kingam ta. Nuamsa lua. A yang a phei hong kham ta. Liniai nuai a lawmten na phei a kham leh thosak lel inla ka kiang tusak lel ve ci. Ngah lel e. Phong lel ve ci. Ngah lel. Gim lo maw gim mah, kham lo kham mah. Na keng kitan inteh. Ngah lel e. Linia nuai kei. Phong lel ve. Na khe kitan ni ci. Kitan zaw mai hen. Nungak melhoih khat, mi minthang khat tawh hun khat a i omkhop nangawn zong nuamsa hi hang. Nungakte bang zi pai, dekong center pai, lasa siam, sangpi tawh kimu, phone la liat, tik, tik, tik. Mi hi cih pen aman hi cih hial. Mi minthang, mi hoih khat tawh i tutkhop, i kikholhkhop khak zong lungmuangin nuamsa na hih leh, praise the Lord. Halleluiah. Koi lai mun, koi lai mun guam thuk nawkin hong nusia lo a hong cing ding pen mi minthang pente sang a minthang zaw min ngaih pen Jesu hi. Khut bek kipsak ziahziah, halleluiah. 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 Nang bek lampi hoih pena na pai sangin Topa tawh hileh ling lakah na pai pen manpha zaw lai ahi ve. Praise the Lord. Na theih ding khat a, na guam thuk sung nawk pen piahtana hi lo a, Topan hong tonpih lo ding piahtana hi zaw hi. Daniel kikhiasuk lian, Topan ompih tak ciang humpinelkaiten, wow, nialpu, amau man lah lua, a pa khat bangin a pi sawl, hei, hoihtakin an huan tuitak an vak ding. Praise the Lord. Sa ding om lopi ci, na phei eu, phei eu. Lup kul ta, a lup nading delh pha om lo. A tano teng lumsak, tua tung den nialpu lumsak. Muaiza sah lua. Ba a mul vive om thiuhthiauh hi ven. Zingsang tak cianga kumpipa in a, Daniel, nialpu na damdam na ci leh, dam mai ngei Topa ci. Mi si in hong dawng nawn kei uh bang a hi pa dam lai a le a elh le. Nialpu nak tiuteu. Topa kei dam lai ka Topa in hong kem hi. Aw hi maw, lungdam lua. Hei, hong pai. Zania a khesuk teng man kaito kik. Khut beng ziahziah, halleluiah. Halleluiah. Na Khristian nuntakna hong khesuksuk teng mah in hong kaito kik hun tung ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kumpipa kua maw kaito ding ci, Daniel e ci. Khat pan a tua kaito ding veve zani hong khiatsak dah ve. Kaito. A kaihtoh tak cianga humpinelkai a no khat bang pen kapkap hi ci ve. A pan dong, bang kapkap na hia ci, kei nialpu tawh a matei ah man kizaih man lo ci. Tua bel Lai Siangtho sung om lo ahi maw? I gen nopna bang ahi a, Topa tawh tonkhopna hi peuh leh guamthuk sung zong na ngai uh hiah? Humpinelkai pen mihingte adingin lauhuai maw, lauhuai lo? Lauhuai maw, lauhuai lo? Humpinelkai pen mihingte adingin lawm maw, gal? Lawm maw, gal? Topa in hong tonpih leh nang hong pelhlum ding khempeuh zong pen na delh phah hi lel hi. Khut beng ziahziah, halleluiah. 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 Daniel pen a kikhiatsuk laitaka a nuai-ah banga humpinelkaite om hiam cih leh, om kei leh sual banga leilak suanglaka kikhia ding a lut a tak khat a si lian ding ahi ve. Tua hi ciah a nuai-a humpinelkaite a om pen bang hang ahi a, a dom ding. Nagate khawng mawk sim mawhmawh lut amau hong dom dinga a tuak khol ahi ve. Khut beng ziahziah, praise the Lord. Halleluiah. A thupi penpen a bang, sihna lim guamthuk sung hi mah hen, Topa tawh tonkhawm tung ta in. Khut beng kipsak ziahziah. Praise the Lord. Topa tawh tonkhawm in. Amen. Praise. khawm in. Hangtang mai nawn dih, amen. Ka tha hong dimsak ding hi. Amen. Wow. Khat vei la sa ziahziah ding, Topa tonkhawm in. Pa tawh tonkhawm in. Amen. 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 Sa ziahziah. Tonkhawm in. Hangtang mai nawn dih. Ka tha hong khauhsak ding hi. Nisim in amah tawh pai in. Khut beng kipsak ziahziah, halleluiah. Nisim ah na tonpih pen Jesu ahih nak leh guam bangzah ta in thu khen, lauhna om kilkel kei, praise the Lord. Halleluiah. Na ngai uh, sihna lim a ci ziau hia? Ci maw ci lo? Sihna lim ci maw, bang ci sese, sihna lim guam dai ci maw thuk. Dai ci maw thuk. Khat veivei takte i kiatna pen a ngeina bangah i kiatna sang a thuk zaw i kiat thun om hi. Nidanga i lawhsap veve. Nidanga i lawhsap sangin a uang zaw in lawhsam zaw hanga, a niam theithei, kuamah tawh kikim nawn loin mi i nuai ah a guam thuk sungah i nawk hun om hi. Na phawk dingah na dawk ciang bekin mite in hong dinpih nuam a, kuamah muh loh a thukna pen nangawnah Topan kong ompih ci hi. Khut beng kipsak ni, praise the Lord. Hih Lai Siangtho pen a ki-at laitakin ah, Lai thusiamten a genna ah, David pen a tapa Absalom in a langpan laitak hun hi ding hi ci-in ah kigen hi. A tapa a it mahmah pa in a pa dinmun laih dingin ah, hazatna tuamtuam tawh thatlum dingin pawl hong kaikhawmin a pa pen galin hong nei hi. Bangzah tan Absalom a tapa in a pa simmawh hiam cih leh, a pa om loh kalin a pa huang sunga a zite a vekin ah kaikhawmin mipite muhna a banin ah lupin mawhpih ziahziah hi. David in na sa mahmah ding, a lamet penpen a tapa in a nuntakna maizumsak hi. A muan penpen a tapa in David guallelhsak hi. Tua laitakin guamthuk sung ka nawk hangin ka tapa in hong nusia in, ka tapa in hong taisan in, ka muan penpenten hong nusia mah leh Topa, na mulhtum in a ciang khut in kei hong lungmuangsak hi ve. Khut beng ciangciang, praise the Lord. Halleluiah. Na muan penpen, na suan penpente in zong mi tampi takte na gal hong suakin lim guamthuk sung na nawk laitakin, ute naute, Topa mulhtum le Topa ciangkhut in na kiang pan paikhia tuan lo hi. Tua dingin Topa in a thuk zong hopih ngiat ta hen. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Na phawk ding khat ah na ngai ho. Sihna lim guamthuk sung. Khatvei lai. Sihna lim guamthuk sung. Khatvei lai. Sihna lim guamthuk. Tua hi ciang tuzan na ciahpih ding khat ding gen in ngai ho. Ei nawk pen a lim ahi ve. Halleluiah. Ei nawk pen bang? A lim ahi ve. Ei nawk pen a lim hi-in a taktak pen Topa nawk ahi ve. Khut beng ciangciang, halleluiah. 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 Tuni na nawk pen lau in taisan sawm ken. A gual lo ding kisam ken. Tuni na nawk pen a lim hi lel ahi ve. Praise the Lord. Nang nawk pen a lim, kei nawk pen a lim, tua leh a taktak kua nawk? Topa in hong nawksak hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Bang hang? Tuucingte in ah tua lai hun in ah, tuucingte in ah ciangkhut le molhtum nei hi. Bang le bang nei? Ciangkhut le molhtum nei. Ciangkhut pen bang a zang hiam cih leh, ciangkhut pen a bul lam kawisak in ah, tua a bul lam kawi pen bang ding a zang hiam cih leh, gentehna in, a tuute bang pen a nungzui siam lo a, a lamkhial a om leh, tua a ciangkhut tawh, tua a bul lam a kawina mun pen a tuu i ngawng ah oksak in, lam man ah damtakin kai hi. Tuu pen bang a gennopna hiam cih leh, tuucingpa in a tuute a kepna, a angvanna ahi ve. Molhtum pen bang dinga tuucing pan kem? Tuute a thatlum ding, a keilum dinga a pai khempeuh pen tuucing pa in a do nadinga aman molhtum kem. Na ngai uh hiah? Ciangkhut pen kuan kem? A cingpa in. Kuan kem? Molhtum pen kuan kem? Molhtum pen cinna kizang maw, dona kizang? Cinna maw, dona? Ciangkhut pen dona maw, cinna? Tuuten kem maw, a cingpan kem? Tuuten kem maw, a cingpan kem? Tua hi ciangah bang guam thuk sung nawknawk lecin zong Topa nungah ama cinna huang sung na om naknak a leh aman hong cin ding ama tavuan hi a, molhtum pen nang khut sung om lo ahih manin nang do sawm kenla, a kem Topa mah dosak in. Khut beng sisa. Halleluiah. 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 En bel khat veivei tak cianga i galte hong tam luat takte en zong do nuam hi tak cianga, koi maw Topa, na molhtum hong kawm bak sin aw, phet sut phei sawm hi ve. Topa khut sung molhtum pen sut se ken. A nungzui lel in, Topa in hun a sak takte a molhtum hong vik hun om ding hi. Tua hi ciang na theih dinga, galehsa ci, dokikna, thukkikna cih pen ei tavuan hong kipia lo a, Topa tavuan hi. A thupi penpen ah Topa nung na zuih naknak a leh na galte do ding pen ama tavuan hi. Hong kep ding pen ama tavuan hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah. Praise the Lord. Tukum January kha in ah Vokla khua ah zan nih crusade dingin hong sam uh hi. Zan nih crusade bawl hong sam in, tua leh hong samte sponsor-te pen a pa uh pen kum 60 cin hi. Amau i khanggui limlim pen hamsiatna ngah hiam kithei lo in ah kum 40 khit tak ciang a si vive hi in ah kum 50 a pha khat zong om lo hi. Ahi hang tua sponsor nu i a pa lian pen kum 60 hong nuntak tak ciangin ah, aw, i khanggui a khantom mahmah pen tun ka pa khang panin ah Topa in hong khansausak ta cih lungdam kohna le Topa hoihna phawkna tuamtuam tawh Jubilee bawl in ah mualsuang phut in crusade bawl in speaker hong zang in ah, ka ciah ding ni zingsang in ah Topa tung lungdam kohna ci in ah hoih takin ah mualsuang phut in ah tua pen keimah in Pa, Tapa min, Kha Siangtho min mah tawh hoih takin ah honsak in ah phuhsak in ah tua tawh ka vai uh man ta hi. Kei hong dawn ding mawtaw pen hong tung lian hi. Mawtaw tung ka tuan toh ma deuh in ah a mawtaw tawm a bek dinga hong kithawi pen, hong bek dan pen a bang dan kithei lo in ah hong daihsuk kha dektak pah in ah tua man ka lungsim khat hong nuam nawn lo hi. A nungah tua pawi sim, Jubilee sim ah a pai khat le nihte zong li le nga a nungah tuan kei a mai-ah ci in ah hong tuangsak in mawtaw pa tawh tuang khawm in ka pai zawh minute 5 khit tak ciangin ah ka mawtaw uh pen lamto khat ah daitui tam lo maw thei lo, hong nal in ah hong so in ah, tua hong so tak ciangin ah khaih khat khawng hong bek tak ciangin ah ka lungnop lohna hong kibehlap lian hi. A ngen a thu ngen kawmkawm le mawtaw pa tawh kei zong mawtaw khawng i neih loh hangin ah deih i tak ciangah mawtaw vai khawng bangte uh hiam cin dongdong in ah ka kihoho laitak un ah tua mawtaw vai kihoho kim lai a lampi zong gol mahmah ve aw, hoih mahmah ve aw. Lamto lua a kahto lah hi lo, daitui tam lua a kawt lua a nal zong hi lo, brake out zong hi lo in ah kithei lo in ah lam damtaka a kuih hiathiat ding kim lai kuih thei nawn lo in ah a mawtaw pen lam khangah kidenna lian hi. Wow, ka ci lo kiasuk lian in, ka khiatsuk khit lian uh leh a mawtaw pen phel nih kisuah lian in a nung bawma a tuang teng khempeuh pen phel nih kisuah pah ahih manin ah tua a kiatna lampi nuai-ah tusuk pan amau pen kiak lakah kisuk in ah bangmah ci lo in ah a vekun damsiang hi. Mawtaw maibuk leh a sungah a tuangpa le kei bek bem velval in ah kilumkhuk suksuk in ah ka kilumkhuk sukna a langkhat kim tak ciangin ah mawtaw hawlpa pen lengkhia thei in ah kei khaih leh lengkhia thei tuan lo hi. A lamdang mah pen ka lu zong vai lo in zong awng bek lo hi, zong lau lo mah hi ka lungsim tawngah. Ahi hang thu li ngaihsun ing, khatna a bang ngaihsun hiam cih leh, aw Zomi hong thei khat le nihte in CK Khai pen mawtaw accident in si ta hi ve maw ci-in mite in gen ding hi ta maw? Nihna ah Pasian hehpihna tawh kum sim in ah crusade booking pen om den den manin ah January kha a ka accident laitakin ah May kha dong ciang tu kum sungah ka crusade program teng khempeuh ah Topa kei om kei leng kuan na thu gen ding ahi a, Topa nang ka nasepna hun sa ta maw cih lungngai man ing. A thumna ah inn a ka inn lam pen kizo nai lo in leiba tam lo mahmah ahih manin ah ka nu le ka pate in bangmah pi loh hangin ah eimah hong muang in ah inn a kilam ahih manin ah kei om nawn kei leng hih inn vai lo vai ka nu le ka pate in tavuan la zo lo ding a, Hih inn leibate ka nu ka pate in loh zo het lo ding ci leng ka nu ka pate nak sin kham taktakin cin ka nu ka pate ka khual na ngaihsut manin a lina ah ka pawlpi Grace AG pawlpi phawk ing. Kilumkhuk suksuk in ah, kilumkhuk suksuk in ah. Gentehna tua a mawtaw body pi tawh kilumkhuk suk hi zong singhiang khat in ong nang le zong a natna baih ding ahi ve. Tun tua pen a mawtaw mai bu bangin be maih tak cianga khat in a le zong tal in ah kilumkhuk suksuk, ke suksuk, ke suksuk in ah lampi panin ah ka kiatsuk tawpna pen kaih 300 val hi. Pi 1000 ci hi le hi tua pen. Kesuk in ah tua ka kilumkhuk suk a muh ta khawl lo khote bangin CK Khai tuatna mawtaw lo maw si ta ei. A luang hawm tawm ni ci-in ah a vek un ah lo kho kim lai a tua hi nusia lampi ang delh ziahziah hi. Lampi a mawtaw pai, cycle pai, khe tawh lam paite na mawtaw accident muh tak ciang a vek un ah khawl zihziah in ah a tung panin ah tua cycle tawh ka nung pan hong zui mite in ka kilumkhuk suk khau tawh kaih thei lai lo manin ah ka laisa i siapa si ta hi maw ci-in a vek un ah lampi ding kap zihziah uh hi. Dena i kinosit i siapa tun a luang hawm tawm a kua paisuk nuam mawk ding ci-in ah a vek un ah a khitui luang kawm in ah tecing pan kik uh hi. Kuamah in hong ensuk ngam lo in ah khitui tak in ah kap ngeungeu uh hi. Hong samte bangin Topa ken a si dingah ka sap hi lo pi. Nang minthan a ding ka sap hi lo maw, kei hong tuahsiasak zo ve ci-in ah kap hi lampi ah. Ke suksuk, ke suksuk, kilumkhuk sukin a tawpna ah hiang singkung a kici a bul khat na om in tua in hong nang kiukiau kha hi. Tua in hong nang lo hi leh pen ka kiatna sa sangin ka kiat lai ding mun pen ken zaw in suang viven kuamah kitawm thei nawn lo ding ci hi. Tua hiang sing zangin Topa in hong kemin pusuakin hong kaito, hong puato in lampi ah hong puato in ka khitui luang hi. Topa aw, nang nasem a pai kim lai. Bang hangin hih bangin hong tuahsiasak na hiam? Topa deihna tel zo loin ka lu tawm cikcik hong vai in ka khitui luang kawmkawm in ah mi khon tampi tak tho hi in ka lungsim sungah. Ka pilvang tak ciangin Topa in bang hopih hiam cih leh, lampi hoihna bekah kong tonpih mah bangin, lampi hoihna kong tonpih mah bangin na kiatna accident huang sungah zong hong tonpih Topa hi. Tua hiang singkung pen kua piansaksa na hiam? Tua hiang singkung hong nang pen kua khut mahsa na hiam? Tua hiang singkung hong nang pen mi posaksa na hiam? Keima bawl hi lo ahi hiam? Praise the Lord. Halleluiah. Tua kipanin ka phawk thu in lampi hoih beka hong kem thei Topa ahi kei a, kuam thuk sung nangawn nawk ta leng molhtum le ciangkhut tawh hong kem Topa in a thuktakin ka tel hi. Khut beng Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Ka kalsuanna, ka sepna peuh ah na khut mate ken mu nuam ing. Kei bek hong zawt tawmsak kei in. Lungdam. Hih gual khat ka ngah nading laitakin ah 2014 kumin Malaysia Shalom te in ah crusade bawl in hong sam hi. Kei 13 kum zong pai khinta ka hih manin ah, 14 kum hong sap uh tak ciangin ah ka lungdam in aw leng pai ning ei ci-in ah crusade speaker in hong sam in ah, zong kimuang mahmah in ah visa ngah pai in ah vanleng tawh leng hi. Malaysia vanleng phua ka tun tak ciangin immigration a te in ah office ah na pai in hong ci hi. Kei zong lau lo lua in passport om, visa om, show money dollar 700 om, khawsa om, a kisam khempeuh nei. Thu hong dot leh Malaysia te Mangpau ciangciang pen en hong kihta lo. Kimuang mahmah in ah zumkhan sungah ka pai tak ciangin ka passport a et lian leh nang lut thei lo ding, tuzan hi om inla zing ciang vanleng om leh ciah ding hi teh hong ci hi. A hang ka dot leh a hang khat zong gen lo in ah hong kai in ah thong inn khat nei na mau Malaysia. Tua thong sungah hong kai in gilkial in hong koih in ah an hong piak uh tak ciangin ah, ui an piak in hong pia in ah, a tawm masa san ngah ding cih bangin ah thong inn sungah an hong lawn phei in, a limci na deih leh hong lawh laitak na mat kul a, en theih lo ih manin ah man lo in ah awlmawh lo in i om leh mi top nop loh, mi sikbang ante pen hi tak ciang a kine hi zen hi. Visa om hi, show money om hi, Mangpau Kawlpau a kisap leh om hi. A kisap leh calling om hi, sapna lai khempeuh kicing hi. Ute naute, Topa Nang om kei lecin hih khempeuh a om hang kikalsuan thei kei mawk mah ei. Hihte khempeuh sum le pai a om hang nang na om lohna munah lampi kikhak mawk mah ei ci-in ah tua lai mun panin ka kalsuanna ka paina khempeuh ah Topa kei bek hong zawtawmsak nawn ken. Kei hong tonpih in, praise the Lord. Nang om lo ciang kei hawm lua ing. Nang om lo ciang kei keu lua ing. Ute naute, Topa om kei leh a kihong khat zong kikhak thei lel a, Topa om peuh leh a kikhak khempeuh zong Topa in hong zo lua hi. Praise the Lord. Ka lungtang a khawlmatte na min hong phat ni, na maipha mun nuamin nau bang kap ing Topa. Na kah veve, na khitui luan veve, mi mai hi kei henla Topa mai hi ta hen. Mi mai kiangah, mi kiangah sum leitawi-in, aktui aktak puakin, bawngnawi cikim puakin, kap liangin na gen hang hong huh tuan lo hi. Topa mai khitui sungin Topa na khempeuh sem thei hi. Halleluiah. Ka lungtang a khawlmatte na min hong phat ning, na maipha mu nuamin nau bang kap ing Topa. Nong om lo ciang kei hawm lua ing. Nong ompihna ken ngai lua ing. Ka kha in ciktui bangin a lunggulh penpen, a dangtak penin nong ompihna hi Topa. Nong om lo ciang kei keu lua ing. Kha Siangtho aw, nong ompihna ngai ing. A nuam penpen lampi i tot laitak nangawnin, a nuam lo penpen gomthuk sung i tot laitak nangawnin, i ngaih tawntung ding, i lunggulh tawntung dingin Topa ciangkhut le a molh tum hi. Halleluiah. Hih verse i bei nadingin ah khat hong gen nuam lai ing. Kanaan gam a luah ding lian uh takteh khatvei gal a do ding om lai hi. Israel mite in Kanaan mite i pai hi. Gamtai paisak hi. Thauhlan i paisak hi. Mi 12 va pai in, mi nih in zo thei ding hi hang. Mi 10 hong pai in, hei, makaite, hih mite goldan maw, ei tawh kiteh leng ei pen kauphe tawh kibang hi hang. Hihte maw, a goldan uh ahi cipi hi. Hihte pen i do hang kizo lo ding hi. Amau tawh tehna in ei kauphe hi lel hi hang. A tamzaw in do sawm nawn lo hi. Na phawk dingah a tamzaw thukimna khempeuh Topa deihna hi pahpah sam lo ahi ve. Topa nong telsiamsak ta hen. Nih bek do ding thukim in a tamzaw thukim lo, tua ciah a tamzaw thukimna khem a hoih hi khin lo hi. 10 in do lo ding thukim, nih in do ding. Bang hanga 10te in amau neu kisa in kauphe tawh kiteh liang hiam cin, amau pen amau do ding sakha ahi ve. Nihte in bang hanga do in zo sawm, amau do sawm loin Topa dosak sawm. Khut beng ziahziah, halleluiah. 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 Na phawk dingah bang deih ka hiam cih leh tu zanin tua gal do khin lian hi leh a luah ding uh gam a tung ding hi ta hi ve. Sihna limguam thuk sung nawkin na pai laitakin gal tampi om ding hi. Na do ding tampitak om ding hi. Na tuahkhak ding, na nawk ding tampitak om inteh. Patau kei o, nawk suak vet o. Sihna limguam thuk sung hong nawk khin lel lecin a galah Kanaan in hong ngak hi. Khut beng kipsak ziahziah, halleluiah. Halleluiah. Na ngai ve, i Lai Siangtho, sihna limguam thuk sung a nawk khit takteh bang tung ahi a? Ka galte omna mah sabuai phah. Praise the Lord. Sabuai phahna munah na tut nop leh Sihna limguam thuk sung na nawk kul lai ve, praise the Lord. Ei pen i nawk laitaka lungkia i tak cianga sabuai mai tung man lo hi hang. Tuni hong nawk sok ta pen na mai sabuai in hong ngak hi, khut beng ziahziah. Lungdam ei. Tutna khat hong la lai aw. Hia Lai Siangtho hih pen Pasian ci ding hi hang. Drum tumpa hong pai uh leh. Timing na uh zel hang pai uh. Sat ngamngam pong inah. Lungdam ei. Music pen a ging ding hi lo in a zang nop ding hin maw. Hu Liam Thawn koi meh, Hu Liam Thawn. Nasia mahmah uh cei, TBC huaite pen music zong siam thei mahmah, mel zong hoih thei mahmah hi uh te maw. TBC huaite tawh camp tawh la kizom khinta. Revival service tawh la kizom khinta. Innkuan vai tawh. Nungakte in khut beng ve aw. Zen mahmah geu kipia lo lo ding, okay. Tangval khempeuh a awng hi tuan lo. Mel hoih tah cih khawng a kilamet dih leu ahi ve. Okay. Sihna limguam thuk sung nong nawk khit naknak a leh na mai-ah hih sabuai in hong ngak ahi ve. Halleluiah. Ei pen a limguam thuk sung nawk nuam loin a sabuai-ah tu nuam hi ve. Topa nong telsiamsak ta hen. Na tutnop mengmeng leh na guam thuk sung nawk phei mengmeng in. Khut bengin kipsak sia, halleluiah. Halleluiah. Sabuai mai-ah na tutnop a leh guam thuk sung nawk ding om hi, tuang nawk inla hong tu in. En vo hiah. Ka galte omna mai bangci sabuai phah in. Mang Lai Siangtho sungah you arrange. Nang kei adingin ah nong kithawisak hi. Cinopna bang, hih sabuai a phah pen Topa cihna hi ve. Halleluiah. Hih sabuai a phah pen mi hi lo, Topa. Topa in hong telsiam ta hen. Guam thuk sung nong nawk naknak a leh na tut nading sabuai pen mi hong phahsak hi lo, Topa hong phahsak hi a. Mi in maw sabuai hong phahsak leh a lung a kim loh takteh, en nang pa vial maw ci-in ah hong kaikhia ding, ahih kei leh a sabuai seng kik ding ahi ve. Topa in a phahsa sabuai hem ngei lo hi, khut beng sia, halleluiah. Halleluiah. Mosi te, Abraham te tamveipi tak khial hi, mawh hi, ahi zongin a teelsa mite lamah Topa pang tawntung hi. Praise the Lord. Hih sabuai pen na meltheihte hong phahsak khawng hi leh pen a mai na et zawh laiteng hong tuhtuhsak ding ahi ve. Ahi hang na mai et zawh loh takteh na paikhia hong ci ding ahi ve. Topa phah ahih tak cianga kuaman zong tuahkhia thei lo hi. Praise the Lord. Halleluiah. Samuel masa sung i sim tak ciangin ah Hannah in ta nei lo hi. Neu 4na 5na sim leng Topan ta neisak lo ahih manin ta nei lo hi ci. Kuan neisak lo tua pen? Kuan neisak lo? Topan hong telsiamsak ta hen. Guam thuk sung nawksak pen dawi hi pah sam luai ve. Halleluiah. Halleluiah. Guam thuk sung hong nawksak zel pen na galte hi pah sam lo hi. Topan zong geelna khat nei zel hi. Topan ta neisak lo ahih manin, ahi hangin ah kosiatna, ta nei lo nu ci-in kona tam a thuak takte mah hong kitamzan in, Topa kiphuk hong zuan in, Topan ta neih theihna sabuai phahsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa phahsak sabuai panin ta hong nei Hannah i khanggui panin siampi Samuel hong piangkhia hi. Praise the Lord. Topan hong telsiamsak ta hen. Na sabuai pen Topa hong phahsak sabuai hi ngiat ta hen. Khut beng kipsak ziahziah. Topa hong phahsak sabuai hi na. Tua sabuai tungah na sep ding pen nih khawng bek om ahi ve. Bangzah om? Bang khawng bek om? Nang na khuadak pulpul lo. Om khinkhian. Amah pen ei teng hong pongsawng hi maw? Hih sabuai tunga Topa in nek ding an tampi tak koih. Praise the Lord. Zat ding sum tampi tak koih. Halleluiah. Halleluiah. Cidamna tampi tak koih. Na tavuan pen na nek ding nang tavuan. Praise the Lord. Halleluiah. An en en in gilvah ci bang lo hi ve. Tua cianga sabuai mai-ah Topa in hong tutsak a, hong tutsak tak ciangin na tavuan pen bang hiam cih leh hong kilui bangbang bang ci ding, ne ding. Praise the Lord. Tua na nek kawmkawma na sep ding pen bang, na mai-a Pasian tawh hun la khawm ding. Praise the Lord. Tuni en. William Thon. Pai sin hiah nang. Kinawh mahmah. En vo tuni-ah. Hih sabuai a kiphahna mun pen, na ngai uh. Hih sabuai a phah pen kua? Kua? Kua adinga a phah? Ei ading ci vo, kua adinga phah? Sabuai pen kua phah? Sabuai pen kua phah? Kua ading? Praise the Lord. Halleluiah. Sabuai pen Topa phah hi a, nang ading hi a, na galpa ading hi zenzen lo hi. Khut beng zenzen. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Hih sabuai gualzawhna sabuai pen nang adingin, na galpa ading hi lo. Ahi hang Pasian a khel sese pen, hih sabuai pen no gel mai bek a hong phah lo in, na galpa mai phah sese ahi. Praise the Lord. Hiah tangtakin ding le lo. Amen na ci nai lo. Topa in hong telsiamsak ta hen. Hih ngai uh tun. Hih pen tun ei galpa, ama gal. En uh tun hiah. Amah tun hiah tukim lai. William Thon. Bilbul. Hih pa ka neu lai-a hong bengbeng khat hi lo maw? Ka galpa tun ei, ka sukkik hun hi ta ei, ci-in ah dingin a galpa do sawm le a tutna awng ahi ve. Tua hi cianga hih a tutna awng mawk le a galpa tu ding ahih manin, na galpa pen na mai-ah a din hang amah a lelsa a ding hi ta in, do kul nawn lo, na tutna hong luh loh nadingin na galpa na mai-ah om hang nang tu hithiat lel ding, awlmawh lo ding, thukkik lo ding, khut beng kipsak ciat. Halleluiah. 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 Na galpa nang na do dih leh na mun awng ahi ve. Na mun a awng ding na deih kei leh gal tam mah hang nang tu hithiat ding. Awlmawh sese lo ding, tua mah thuak hamsa mahmah hi ve. Tuni en. Ok. Aman gal bangzah nei tun? Gal bangzah nei? Ok, dau, phuanpi lai, phuanpi lai. An sai hi leh hoih ta hi zen ahi ve. Tuni en. Hih an pen kua ading? Ei ading ci ve vua, bang hun man dih kei ta, tua zong lot ngah nai lo. Na innkuanpihte nong pil nong sa kei takin te. Hih an pen, hih sabuai pen kua ading? Kua phah? Kua mai-ah? Tua le galte pen i mai hi lel in ah amau nek khuan a ngahna. Amau a ne lo pawl ci leng a bang pawl, a sem pawl. Khut beng ziazia, praise the Lord. Tua hi ciah hiah en. Aman tun gal bangzah nei? Gal bangzah nei? Gal khat nei tak cianga nasem khat nei ahi ve. Gal bangzah nei? Khat nei cianga nasem bangzah? Khat. Tua hi cianga hong do ding. Tua kammal khat kong pulak khit lian leh i veka dingin khut beng ziazia ding, okay? Hong do ding gal na neih zahzah pen na nasem ding hong kibehlap hi. Khut beng ding ziazia, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam tuki. Khat bek na neih leh na nasem ding khat bek hi in, tua hi tak ciang Topa gal tampi hong pia uh, praise the Lord. Na nasepna hong kan kotkot ding gal tampi ngen le lo, praise the Lord. Na nasem ding tam semsem ding, khut beng ziahziah. Okay. Amah a giang ding o. A giang ding o ya. Tuna mah hiat pi lai. Okay, en tun ya. Ni lam tawm ding sak o. A tupa le a dingpa kua sang zaw? Nang niamzaw, hih pen nang ci ni maw? Nang niamzaw maw, na galpa sangzaw? Nang niamzaw maw, na galpa sangzaw? Na galpa sangzaw maw? Sorry, na galpa sangzaw maw, nang sangzaw? Khatvei lai. Na galpa sangzaw maw, nang sangzaw? Nang niamzaw maw, na galpa niamzaw? Tuni en. Tuni en. No cih theih tan ngak hi leng kan hun bei lo ta ding. Tuni en. Hian tuni ah. Tu laitak ei niamzaw maw, niamzaw lo? Niamzaw maw, niamzaw lo? Ei niamzaw maw, niamzaw lo? Ei sang kua sangzaw? I galpa. Ei sang kua sangzaw? Ei sang kua sangzaw? Tua ciangah khatvei takte ong lang pan i galte khempeuh khong na sangzaw, na lawhcingzaw, na gualzozaw i cih pen en huai hi lo, amah dingin ei tu hi ve hang. Khut beng ziahziah, praise the Lord. Halleluiah. Na san na niam thupi lo a, a tukhapa na ding thupi ahi ve. Praise the Lord. Bang hang na galte sangzaw thei? Khatvei takte VC Mang Nong Pasian kammal tungtawn bang gen ahi a? Migilote lawhcing, a dau uh paizaw e. Khatvei takte ong lang pang tong bang pen sisuk pah le kiu dai ven. Nuise kei vo. No zong na kam pan pusuak khempeuh si leh leitung a nungta khat om man ken ci. Kua teng si masa ding, na innkuanpihte. Kam khenin pistol nei leng ka zi mah kap lum masa pen. Ok, en. Khat veivei takte en pen ong langpang, ong gensia, ong uiphante khawng pen sisuk le kihut ahi ve. Amau na tua ci vet lo, na lawhcing zaw lai ei sang. Ei sang na sang zaw kei lai. Tai tampi ei sang na pai zaw kei lai. Sawt nai lo hi, tan 7 ka kah kawm hi. Ka pa hun zang ding hih bang dan lian mah in ah pulpit a tu kim lai. Inn nung panin ah upa khat hong pai in ah, phatsing tawh kibawl tutna hoih mahmah khat hong pai in ah, baipih in ah tua tutna hoih mahmah tawh pulpit tung hong kahto in ka pa pen a dek pan sah lup sawm hi. Tan 7 kahta in naupang kinawh lo ahih manin ah, a maisak lo hi keng, tu dong ciang ka mitkha ah bei thei lo hi. Ganhing hi sam lo hi ka pa pen. Vokno bawngno akno hi sam lo a, mihing ciatciat pen tutna sing tawh kivat lum dingah i muh pen i mitkha ah bei nai lo hi. Tan 7 kah in ah, 2002 kim khawng hi lel hi. Sawt nai lo hi. Kiheh lo mahmah, na kisa mahmah ahih manin ka pa a vuak lup sawm pa bang pen sisuk hen la, nungta nawn kei leh ka ut hun nak tam mahmah. Ahi hang amah tu dong ciang dam lai. Tu dong ciang dam lai amah. Bang hang ai tam? Na ngai aw. Pasian pen mi theih loh kala sabuai ong lui in gualzawhna ong pia nuam Topa hi lo a, na galte muhna tektek mah a na gualzawhna ong kilangsak nuam Topa hi. Khut beng ziahziah, halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Na galte mai tektek mah tulian luan a sabuai tungah an na nek ding pen a theih Topa ahi ve. Topa in ong telsiamsak ta hen. Tua ciang a sang zaw khempeuh a gualzo hi sam lo hi. Mordecai in ah Ahasuerus kumpipa a si ding kim lai, ama i thugenna tawh nungta ahih manin kumpipa in ah, hih Mordecai pen ka pahtawi ding mipa khat ahi hi. Ka sihna pan ong suaktasak hi. Mattante ni. Bangten? Mattante. Ahi hang mangngilh ahi ve. Mattante napi in mangngilh. I pawlpi mattan sungah i cih ciang huai thei kai sam hang ei. I mangngilh tam peuhmah lel in ci. Mattante nannan mangngilh. Ei lo hi zia lu lo na ha. Oh, တိုက်ဆိုင်ခွင့်လွှတ်နော် တိုက်ဆိုင်ခွင့်လွှတ် တည့်တည့်ပြောတာမဟုတ်ဘူးနော် Okay. Mattante in mangngilh. Ni khat kumpipa in hong phawk ta. Haman hong pai sin aw, bang ahi a Topa, kumpipa aw. Ka pahtawi nop mahmah mi khat om ahih manin ah, bangci pahtawi leng a hoih tam idea hong pia sin aw a cih leh Haman in, kumpipa in mi hih zah lakah a pahtak pen kei lo ngal kua hi tuan ding ahi hiam ci ngaihsut manin amah a ding kibulh ahih manin, kumpipa, na kumpi puan silhsak inla maw, na lukhuk husak inla maw, na sakol leng tungtuangsak inla maw, tua takte a mai mi khat awngsak inla maw, a deih khat samsak inla, kumpipa in a pahtawi nop mipa hih bang pahtawi awngsak lecin si tai lo ding. Kumpipa in, ka laisai Haman na sia lua te a ci. Haman, ve ve sa, upa sep tawh son mahmah sa men ci. Tua leh kumpipa in, na ngaihsutna hoih lua ei Haman. Tua leh ken khat hong gen lai ning ei, kumpi a meng tawh. Tua na cihpa pen maw, Mordekai pahtawi ni, nang a mai-ah awng o, nang na awng ngaih deuh, khut beng siasia. Haman in Mordekai thatlum dingin khuam phut khin ta hi. Mordekai maingat pen si ding bek hi. Mordekai maingat pen si ding, a mite tawh si khawm ding. Topa in sabuai a phahsak takteh ama sih nading munah a galpa si in, a galpa mai-ah ama kipahtawi, khut beng sin, praise the Lord. Tuni en, kei Haman, amah Mordekai ci leuleu ni. Ka nung ban zo maw, na wan i laihpih leh. Sakol leng tungah Mordekai tuang maw tuang lo? Tuang maw tuang lo? Tuang maw tuang lo? Sorry. No gial ma ci phot lai ni. Amah pen Mordekai, amah Haman ci ni. A nungah kua tuang? A nungah kua tuang? A mai-ah kua pai? Tua leh Haman a mai pai maw pai lo? Pai maw le? Haman a mai pai maw pai lo? Pai maw pai lo? A mai-ah kua pai? A mai-ah kua pai? Tun Haman awng ta. Kumpipa in a pahtawi bang mah hih bang pahtawi ei a ci ding bang mah hazai tak ciangah a kitawh lo awng. Kumpipa in a pahtawi ei, hih pahtawi ei. Bang hang a nunga pa ci pha lo hi ven. A hang a la bang ci, aw lo phamawh. Kumpipa in a pahtawi ei, hih. Bang hang man pahtawi nuam lo tuni en. A mai-ah kua pai? A mai-ah kua pai? A nungah kua pai? A mai-a pai khempeuh gualzo hi kei ve aw. A nung pai ta lecin zong pahtawi nu pahtawi pa na hi ding thupi lel hi. Khut beng ci le, praise the Lord. A mai-a pai khempeuh hih kihi cih lo ahi ve. A awng pawl. Bang hang a awng ngaih hi ve. Lungdam na tu kiki pawl den na, den na, den na. Ok. Ka thugenna khup leu na hi tuni. Tuni hin a mai-a pai khempeuh a zo hi tuan lo. A nung na pai hangin zong pahtawi nu pahtawi pa na hi ding thupi hi. Praise the Lord. A sang zaw khempeuh a gualzo hi pah lo hi. Praise the Lord. Na ngai uh hiah. I thukhup nuam ta. Ka galte omna mai-ah sabuai phah in an nong lui hi. Ka galte omna mai-ah sabuai phah an nong lui hi. Hih pen ka etkhelh kei nak leh Lai Siangtho siamte inn ah study ka bawlna mun khatah hih lai muna pahtawina sabuai a phah pen Hebrew word sungah, kammal sungah Shulchan ci-in ah, tua i Shulchan i khiatna taktak pen bang hiam cih leh pawikhamna hi a, a hiang tua pawikhamna pen kuate bekin zang hiam cih leh kumpite bekin zang hi. Tua pawikhamna a neih sim vua kumpite in bang hih se hiam cih leh mipi khempeuh i muh ding a kongkhakte hongin amau i nandaw sungah sangtakin pawi ankuang umin a umkhoppih ding pen a ngaih mahmah, a it mahmah teng bek sabuai mai-ah tusak hi ci. Praise the Lord. Tua hi ciangah hi en o, sihna limguam thuk sung nawkin Topa sabuai phahna nong tun nak nak leh kumpipa in a itna, a ngaihna, a lahna tawh sabuai zangin ankuang a um mah bangin Pasian in a gen nop pen hi ahi ve. An dong. Na gen siatsiat uh. Na min bang hi bang a le? Singpu. Na gen siatsiat uh, Singpu. Na langpanpan uh, Singpu. Na bawl siatsiat uh, Singpu. Na muhdah penpen uh, Singpu. Na pahtawi nop loh pa uh, Singpu. Na et theih loh na cihcih uh, Singpu. Na tuatcil nop det kei uh, singpu pen. No na muhdah uh hang, no teng sang ken amah it zaw ing a ci ahi ve. Khut beng zinzia, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, nute pate, tuni-in sihna limguam thuk sung i nawk hun om hi. Hong nawktan suak in. Hong nawktan suak in. Sabuai kiphahna mun nong tun ni tak ciangin tu hithiatsa in nang gualzawhna na ngah ding a, na gal na neih zahzahte in an na duh hiam, tui na duh hiam, na khedap a nin ta hiam, kong sawpsak ding hi, hong ci ding hi. Tua hun takteh a na huai tak hi. Khut beng zinzia, praise the Lord. Drama piah sanggamte gel khut beng tawh pahtawi ni. Lungdam. Ngah le, ngah le, di lain tha le. Scientist hih teihpan lama pilna a sang mahmah sangsia khat in ah Khristiante pen taihkhaih ngiat hi. Khristiante a muhna na munah, Khristiante a muhna na munah galbawl in ah thu khel dot hi. Ni khat ni tak ciang hih pa in ah a sangsia sepna munah class khempeuh ah, "Hei, no lakah Khristian om hiam?" ci-in a dot leh kuaman ka om hi ci lo hi. A tawpna penpen khan nunung pen ah a dot leh numeino khat in ah, "E siapa, kei tapidaw Khristian teng hi," ci-in a khut lam hi. Tua siapa pen taihkhaih nuam lua ahih manin ah a lungdam lua in ah, "Na tu kik phot o." A dangte kigen hi. Khristiante upna pen Jesu um hi a, thu ngenin hi leh a Topa un dawngin a nget khempeuh upna tawh ngen leh a phi pia hi ci hi. A zahpih nopna in tua teng gengen hi. A tawpna ah, "Nang Khristian mate," ci hi. "Nang Jesu um mate," ci. "Um." "Thu ngen lecin na Topa in hong pia thei takpi maw?" ci. "He, pia thei." Tua leh a siapa in sabuai tua manhai khat la hi. Manhai khat la in hih dan man ah a sang sung taman ta len hi. "Thu na ngen inla a tap loh nadingin na ngen o maw? Na nget khit takteh khen ning ei," ci hi. Tua a cih lian leh sang naupang dangdangin piang thei ngiat lo dih manin ah a siapa a panpihna uh tawh numeino nu zahpih nuihsan ziahziah hi. Sang siapa in, "Thu ngen o. Na Topa Jesu nungta in thumna khempeuh dawng ahih leh hih manhai a tap loh nadingin thu ngen in," ci-in ah ngensak hi. A sang mahmah khut tung panin manhai khat kiasuk in taman teng tam lo ci man om thei ngiat lo ahih manin ah, aman zong gal do lian in ah do in, simmawh pin simmawhna tawh tua thu hong zang hi. Numeino nu zong a maizum mahmah in ah a khitui luang in a omna mun panin khukdin suk in ah minute 20 sung bang thu ngen hi. "Hih lai munah Topa nong ompihna nong kilatsak kei leh cik ciangin kei gualzo ding ka hi a. Topa, hih pa in hong langpan pen kei hi keng ei, nangmah hi ci hong langpan. Topa, nang deihna bang hi ta hen." Minute 20 sung kap ngengek in thu a nget khit takteh a siapa in, "Man ta maw, man ta. En vo leh hih nun thu ngen khit a Topa in a dawng hiam?" ci-in numeinu zahpih luan tua a manhai zong khiasuk ziau loin deihtakin ah sual taman ta len pheksa in ah leidenna in thatang nei zah a tam deuh luan deihtak a den suk leh taman talent tungah kia loin deihtak a den leh ama khepi mukha in tam lo ahi ve. Khut beng ci, praise the Lord. Halleluiah. A piang thei lo ding nate a pian theih loh laitakin a piangsak thei Topa hi. Tua numeino nu in tua ni-in a zahpih mahmah scientist, teihpan pingasian pa mai gualzawhna ngah lian hi. Tua bang tektek in Topa in tuni-in na upna khahsuah ken. Na guamthuk sung hong nawk in, nuam lo thei mah hi, hong paisuak in. Nong nawk suak nak nak leh na galpa mai tu hithiat in gualzawhna ankuang Topa in hong ompih ding hi. Khut beng kipsak sia, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tamveipi tak inn sapna mun pan hawlkhiatna a thuakte innkuan hi ung. Inn nei lo ci pen ka gal lian pen uh hi. Khatvei bang inn deih lo mahmah ka hih manin ah ka sumkhol khempeuh ka sim leh teng 7 pha hi. Teng 7 cih tawh inn ka lei sawm kum uh pen 2015 kum hi. Tahan sungah pen a tawm pen teng 100 tung siah man ta hi. Teng 7 nen koi lam kilei thei ding cih ka zon uh leh khamtung bek ah kilei thei lai hi. Inn deih lua. Inn nei ngei lo vet leng a poina om lo, inn nei ngei. Cihmawhna tawh kipong inn ah kizuakin inn nei nawn lo. Na mahmah hi tua pen. Inn deih lua. Ni khat ka inn sapnate, inn neite hong pai. Maikal sungah nawhtakin na kihemkhia un. Ka nu ka paten a bang hehna thangpaihna nei hong hawlkhia na hia? Hehna thangpaihna om kei, na kihemkhia un. Ka pate zing ciang cikhum le bawngnawi puakin na kihemkhia un mah ci teitei. Ka theihtheih uh leh a lawm le a khuapihte mai cin, a khuapihte khat in US pan sponsor ngaihna cui, banga mucu phuan nuam in ah, a inn gol laih tak ciah tua lai mun pen zang nuam sap nuam a, amau a na kiho khin. Ka paten a sap tuam sa luan ahih leh 40,000 ka sap pui in ah, 45 nong sap nung, kingah kei. 50 nong sap nung, ngah tuan lo. Ka nu ka paten sun thapai inn zong mu zo tuan lo. Ka vekvua zong mu zo tuan lo. A tawpna ah inn neite hong pai leh na kihemkhia ta un. Kong maikal sung lut ding hi ta. Kha khat zong hun pia lo. A kal hong hawlkhia. Ka paten cina ding thei nawn lo manin ah, ka pute inn ah hawh in ah, cikhum bawngnawi mah puakin, bang le bang le cimawh nuam mahmah ka hih manin ah, inn sap mu pak kei ung in ah, inn neuno khat la kua ding kicing lo, inn gol khat mah kisam in, na lo sung uh ah deu buk bek ahi zongin ah hong khawh nung in, tu lai mun leitang hong kawm un ci-in a gen takteh ka pu in ah hong phal keng. Phal lo ci takteh a leitang it hi loin, no Pasian nasemte innkuan hi-in, lo sunga deu buk khawh a inn om ding cih pen na mipite muhna vuah mah zong vang om lo hi. Tua hang ken hong phal lo hi. Ka leitang na ut tan uh teng un kingah, ahi hang no sia makai khat pen khualai zanga teng kim lai pen lo sung teng ding pen hi thei kei, hong phal keng. Na cihmawh uh leh zong a inn sap ken hong piaksak kawmkawm ning. Ka zonzon uh hangin a om lo ahih manin ah, bang le bang le pu nong piak kul ci. Na ut tan uh zang un, ken hong phal lo hi mahmah keng. No sia makai khat hi a, khuanawl a lo sung nam ding pen hong phal keng. Sum neih teng, teng 7 teng tawh khuang, dawlsing khawng lei in ah, sikkang hoih lo teng kaikhawm in, sikkang khawh in ah ni nih sunga kiman ziau in ah, a pang ki-um lo in, sikkang kikhuh ziau in ah, a khuam bek tawh ding thei in ah, tua tawh ka van uh nawn hi ung. Ka van uh nawn in, tua lai munah ka om zawh uh ni li khit takteh ko kamsen tawh a kikong ma hi in ah, kamsen bangin ka inn kilaih lemong thei lo ahi ve. Hong hawh, hong muh loh tak ciangah ka omna munah hong kan hong dong in ah, pil in cim ahih mana ka maizum ding uh lau luai tak cianga kamsen hong hawh takteh, ka laisai na omna uh hoih mahmah ei, nopci mahmah hi lo maw? Ka laisai huih vot hiauhiau ve, huih ngah mahmah hi lo maw, nuam mahmah hi. Ngah mah lo ding maw, a um nam lo hi ve. Aman a pilna a siamna tawh hong lungdampihna thu hong gen. Hong kihawlkhiat lam na theih tak ciang thu hong ngetsak tawh tuk ciah sak. Tua pen kha khat khit khawng, ni thum ni li khit tak ciang ci ni. Tua ka van teng khempeuh kituah in ah, innteekten hawlkhiakhia tai tak cianga, inn neiten hawlkhiakhia tai tak cianga, inn sap ngei ve manin a thei ding hi hang. Ahi na leh inn i sapna ka leh i inn neite pen i to hi zen mai hi. I nu i paten an lim le lim ei hong pia ngei lo napi in, inn neite hong pai hi leh bawl hi. Tua zah tak kikihta hi. Inn sung tawm nin le inn neite hong pai ding cih leh takin ah a kipuah hi. Hong kihawlkhia van teng khempeuh tuah in ah, tua ka kituah ni zan lian uh nasia takin ah guah zo hi. Nasia tak huihpi kipia in ah, gialkia in ah, kekkia in ah, van ging ziahziah hi. Ka pianna ka nu pen van ging kekkia a lauh dan pen bangzah ta lau hiam cih leh, leitungah van ging kekkia om lo dingin ei innkuan a zawng pen hi ding ut zaw lai hi. Tua van ging kekkia nak na siat lua, khuaphe lepte ziahziah, tang ziahziah ahih manin ah ka nu lau. Ko zong ka vekpi uh zong lau, guah zu in huih tawh kithuah ahih manin ah a pang bangmah ki-um lo ahih manin, huih guah teng khempeuh inn sung hong tu zihziah in ka lupna khempeuh tui kawt hi. Ka zan puan delhpha khempeuh kawt zihziah hi. Ka vek un ah ka lupna ding uh om lo ahih manin ah, ka vek un ka innkuan ah ki-um in, zing ciang tan 5 kah ding ka naupalnu pen ka laizang vuah a keuna mun ah lumsak in, ko a dang teng ding in, ka vek un ki-en ngam lo in ah kap in khitui luang tek hi ung. Guah zu ziau le a poi nam lo ve. Huih tawh hong kei manin ah guah teng khempeuh inn sung lut kikawt zihziah, ka nungzang khempeuh, ka mai bek uh ahi ve a keu pen. Paden pa om lo, a vek a vangmang. Vanging kek kia. Ka nu'n tua vanging kek kia la lau in, inn sapna mun kihawlkhiat le kikhinkhin na sa lo mahmah hi dih ven. Khuam pang khat ah, khuam gei ah a bil hum tiuteu in, a nik a lu ah khu in, deihtakin hong kapkhia in hong awng hi. Hamsa ka sak mahmah hangin ka nu in a lungsim tawng panin awng a, a kahkhiat pen ka khatvei zakna hi pan hi. Topa aw, ka lawmpa in nang na sem e. Ka tapa CK Khaite unau in nang na sem e. Cik ciangin ko innkuan adingin leitang nong pia tam? Ngiate nangawn in zong kua nei hi lo ahi hiam? Vasate in zong bu nei hi lo ahi hiam? Na nasemte in cik ciangin ka kheuh ngah nading leitang nei ding ka hi uh hiam? Topa, nang na tate hong mu lo maw ci-in ka nu hong kikokhia hi. Tua vanging kek kia kawma ka nu kikona aw, Topa in za hi ding hi ven. Kal nih khit tak ciangin America ah crusade bawl dingin hong kisam hi. Visa ngah in, ka van teng kithawi in, USA ah hun zang dinga kithawi a ka van teng pua in, ka u tawh kikha in, inn mai pan ka paikhiat takteh, ka inn ka khen khit deuh takteh, ka nu ka pate in inn kong ngah nading lai manin ah tuate bye bye pia nuam in ah, ka leh et leh ka nu ka pate zong khitui luangin ka bek un bye bye kipia in, ka inn ka et leh veng le paamte i bawngbuk, keelbuk sangin hoih lo zawzen hi. Pasian hehpihna tawh i la phuahna, i la sakna tungtawna min hong thei mahmah in ah, hih lai mun pen CK Khaite omna ahi ve hong kicih ding pen kilau mahmah hi. Sia aw, na inn ah hawh nuam ing hong cih takteh, kei om lo hi, ka om takteh hong hawh in, tamveipi tak zu a kipuak hi. I omna mun mi hawh ding pen kihut lo hi. America na Pasian thugen ding pa i kipatkhiatna in aw, nak hoih kei mah si. Tua laitakin hihte khempeuh gualzawhna hong pia Topa, kei leltak hong lamto na singlamteh bek hi lo ahi hiam? Inn nei loh manin hong kihawlkhiat hun om hi. Leiba teng 70, teng 60 val kim loh zawh loh manin ka pa ahih kei leh kei thong kia dingin letmat hong kithusak in, zum kong mang kongah hong kizap hun om hi. Ka pa le kei bek dam in, ka innkuanpih khempeuh dam nawn loin, zato kah nading sum zong nei loin, ka vekun a puanza tawh ki-upcip in ah, natna satna gal ka do hun om hi. Leiba gal ka do hun om hi. Inn nei lohna gal ka do hun om hi. Tuni-in tua gal khempeuhte mai-ah Topan sabuai hong phahsak in, tua sabuai mai-ah Topan tutkhuan hong kipansak ta hi. Tuni-in na din hun om hi. Na nawk hun om hi. Sihna limguam thuk sung pen na lamtawp hi zenzen lo hi. Na lamtawp taktak pen Topa mai-ah, sabuai mai-ah na tut hun hong om ding hi. Tua ahih manin mawtaw tung ka kahtoh kawmkawm in ah Topan kei hih la hong pia hi. Pai nang thei lo hi, ka tuang lampi khim bang zing, ka nung pan huihpi in hong nawk in hong vei ciang, ka pai nang zawh tawm thei lo. Vanging in kek hong kiat ciang, leikiu khat pan kong sapna hong za in nong hu hi. Jesu aw nang om kei lecin maw, ka nunna man nei kei. Mi zawngkhal pen, mi hai pen kei lel nunna hong thusim in hong domto singlamteh hi. Ka puk ciangin nong phong a, nin dum sung pan nong kaikhia. Mun sangna ah kei nong tonpih maw, kilawm lopi nong domto. Ka thanem ciang tha nong guan, ka khittuite nong nulsak. Mite simmawh nuainet ka nunna hong simmawh loin kei lamah nong pang den hi. Tuni-in mite simmawh nuainet, guamthuk sungah a paihpaih na nuntakna Topa in tua na nuntakna lian mah tunin nang hong seiuansa pen hi. Ken maw, mihaute Pasian a it leh lamdang sa lo. Mipilte Pasian a it leh ken lamdang sa lo. Bang hangin a hai penpen pa hong it khai tam, ken tua lamdang sa hi. Mihaute Topa'n a it leh ken lamdang sa lo. Bang hangah a zawng penpen kei hong it hiam, ken tua lamdang sa hi. I vekin ah dingto in mitte sikhawm ni. Tuni sun in Topa nang hopih khin ta hi. A mai-ah mun tam awng lo ahih manin Topa khepung zuan nuam in, Topa aw, ka nawk guamthuk sung hong nawktan zosak inla, kei zong ka galte mai-ah, natna gal mai-ah, leiba gal mai-ah, inn neih lohna gal mai-ah, hong gensia hong langpangte gal mai-ah, sapbuai nuai-ah Topa aw, kei zong an hong lui inla, kei zong gualzawhna hong khaisak in ci-in Topa khepung na zon nop leh a mai-ah hong pai inla, Topa khepung zon khawm ni. Jesu min kong zawn hi. Ka puk ciangin nong phong a, nin dum sung pan nong kaikhia. Mun sangna ah kei nong tonpih maw, kilawm lopi nong domto. Ka thanem ciang tha nong guang, ka khittuite nong nulsak. Mite simmawh nuainet ka nunna hong simmawh loin kei lamah nong pang den hi. Mite simmawh langpan na nuntakna lamah hong pang tawntung khat om a, tua in Jesu hi. Nang lamah Topa pang tawntung hi. Na mel theih na unaute zong pang kei mah hen, nang lamah Jesu pang tawntung hi. Nang lamah Topa pang hi. Nang lamah Topa ding tawntung hi. Wow. Ka puk ciangin nong phong a, nin dum sung pan nong kaikhia. Mun sangna ah kei nong tonpih maw, kilawm lopi nong domto. Ka thanem ciang tha nong guan, oh, ka khittuite nong nulsak. Amen. Hong simmawh loin kei lamah nong, ka puk ciangin nong phong a, oh, ka puk ciangin nong phong a. Nang lamah Topa hong pang tawntung hi. Nang lamah Jesu pang ahi aw. Nang lamah Jesu pang ahi aw. Nang lamah Jesu hong pang hi. Nang lamah Topa hong pang tawntung hi. Na nawk guamthukte Topa in hong nawkpih ding hi. Na kalsuanna khempeuh Topa in hong kalsuanpih hi. Topa in hong nusia lo hi. Topa na sam in a kiam in aw. Pray. Ka puk ciangin nong phong a, nin dum sung pan nong kaikhia. Mun sangna ah kei nong tonpih maw, kilawm lopi nong domto. Ka thanem ciang tha nong guan, ka khittuite nong nulsak. Mite simmawh nuainet ka nunna hong simmawh loin kei lamah nong pang. I vekin a kiamna nei khawm ziazia ni. Halleluiah. Sia la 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 ma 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 ka sia te te te. Nang lamah Topa hong pang tawntung hi. Nang lamah Topa hong pang tawntung hi. Nang lamah Topa hong pang tawntung hi. Na galte mai Topan gualzawhna la hong khaipih nuam hi. Na galte mai tektek ah Topan sapuai hong pahsak nuam hi. Hallelujah. Thank you, Jesus. We love you, Lord. Come and touch your people. Come and heal them. Oh, give us new fire here. We love you, Lord. Ka buk ciangin nong pong a, nindum sung pan nong kaikhia, mun sangna ah kei nong tonpih maw? Kilawm lopi nong domto, ka thanem ciang tha nong guan, ka khituite nong nulsak, mite simmawh nuainet ka nunna hong simmawh lo in kei lamah nong pang den hi. Mite na puk mu le maw, hong phong loin na tung hong tawn nuam uh hi. Mite lampi ah na tuk mu le maw, hong phong loin nang hong tuancil nuam lai hi. Topa nang hong phongin a liangko tungah hong pua hi. A kisimmawh a kilangpan na nuntakna lamah Topa hong pang tawntung hi. Mite in na galte in hong tuancil nuamin hong simmawh hong pampaih in na min daih nadingin vaihawm laitakin Topa in tuate mai tektek mah nang gualzawhna hong lakin sabuai mai hong tun nuam hi. Na guam thuk sung nawktan suak in. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Oh, pai nang thei lo in ka tuang lampi khim bang zing, ka nung pan huihpi in hong nawkin hong vei ciang, ka pai nang zawh tawm thei lo. Vanging in kei hong kiat ciang, leikiu khat pan kong sapna hong za in nong hu hi. Jesu aw, nang om kei lecin maw, ka nunna man nei kei. Mizawngkhal pen, mihai pen kei le nunna hong thusim in hong domto singlamteh hi. Oh, ka buk ciangin nong phong a, nindum sung pan nong kaikhia, mun sangna ah kei nong tonpih maw? Kilawm lopi nong domto, ka thanem ciang tha nong guan, ka khituite nong nulsak, mite simmawh nuainet ka nunna hong simmawh lo in kei lamah nong pang den. Ka buk ciangin nong phong a, ka buk ciangin nong phong a, nindum sung pan nong kaikhia, mun sangna ah kei nong tonpih maw? Kilawm lopi nong domto, ka thanem ciang tha nong guan, ka khituite nong nulsak, mite simmawh nuainet ka nunna hong simmawh lo in kei lamah nong pang den. Ka buk ciangin nong phong a, ka buk ciangin nong phong a, nindum sung pan nong kaikhia, mun sangna ah kei nong tonpih maw? Kilawm lopi nong domto, ka thanem ciang tha nong guan, ka khituite nong nulsak, mite simmawh nuainet ka nunna hong simmawh lo in kei lamah nong pang den hi. Oh, kei lamah nong pang den hi. Na tate lam-in hong pang den hi Topa. Kei nong panpih hi, kei nong tonpih hi. Ka puk ciangin nong phong a, i khutte lamto ni. Nindum sung pan nong kaikhia, mun sangna ah kei nong tonpih maw? Kilawm lopi nong domto, ka thanem ciang tha nong guan, oh, ka khituite nong nusak. Amen. Mite simmawh nuainet ka nunna, hong simmawh lo, kei lam-ah nong pang den hi. I khutte lamto in, ka puk ciangin damtakin. Ka puk ciangin nong phong a, nindum sung pan nong kaikhia. Nindum sung pan nong kaikhia. Mun sangna kei nong tonpih maw? Mun sangna ah kei nong ton, kilawm lopi nong domto. Kilawm lopi nong domto, ka thanem ciang tha nong guan. Ka thanem ciang tha, ka khituite nong nusak. Mite simmawh nuainet, mite simmawh nuainet ka nunna, hong simmawh loin kei lam-ah nong pang den. Ka puk ciangin nong phong a, i lungsim tawng panin. Ka puk ciangin nong phong a, nindum sung pan nong kaikhia. Nindum sung pan nong kaikhia. Mun sangna kei nong tonpih maw? Mun sangna ah kei nong ton. Kilawm lopi nong domto. Kilawm lopi nong domto. Ka thanem ciang tha nong guan. Ka thanem ciang tha nong guan. Ka khituite nong nusak. Ka khituite nong nusak. Mite simmawh nuainet ka nunna, hong simmawh loin kei lam-ah nong pang den hi. Nuam ung Topa Pasian, tuni-in sihna limguam thuk sung ko bek nong nawksak kei a, nang nong nawkpih tawntung hi. Hih kantanin ka galte mai vuah sabuai kiphahna munah ankuang umsak ta in. Natna gal, leiba gal, bawlsiatna gal, langpanna gal khempeuh hong nawk zosak ta in. Ka galte mai vuah gualzawhna la nong khaisak ta in. Sabuai nang tawh umkhawmsak ta in. Lawhcinna tawh hong dawntuah ta in. Maban teng khempeuh hong lawhcingsak inla, Topa a bing khempeuh na ban awnsak ngiat ta in. Praise the Lord. Hallelujah. Topa Pasian, tuni-in na mainuai hong zuanin hong ki-ap na tate ahi zongin, omna mun tek pan nang tawh kizom na tate nuntakna sungah, a mai pen pan a nung pen dong ciangah, a neu pen pan a gol pen, a moi pen pan a ham pen dong ciang i nuntakna sungah sihna limguam thuk sung nawktanin gualzawhna sabuai mai a tutna uh suaksak ta in. Nong gualzawhpih revival service hun nihte hangin lungdam ung. Hih thu hong pian theih nadingin ngaihsut hoihna na piak Kawlhun makaite tung ahi zongin, makaihna khat sungah thukimpihna, theihpihna a pha sia upa makaite tungah ahi zongin, kote lakah na hong sem Topa in tuni-in hong kikhawm mimal kim khat ciatte tungah ciangtan lo thupha tawh hong phungvuh ngiat ta inla, na hoihna thupha, na hauhna thuphate tawh puan bangin hong zem takpi ta in. Vaihawm siamna, gelsiamna, kipumkhatna hih pawlpi ah tuiluan in luang ta hen. Panmun kituh loin nasep kituh ta uh hen. Nangma hoihna thupha tawh a khangto pawlpi ahih mah bangin, tuni dong ciang nangma nungzui-in a kalsuan ahih mah bangin, nang mahmah nambat khatah hong koih tawntung a, nangma nung mah a zui hiathiat pawlpi hong suaksak semsem ta in. Zomite in ka angtanpih uh pawlpi ahih mah bangin, ka tu ka ta dong ciangun hih pawlpi ko adingin nu bel pa belin ka ngak uh ahih mah bangin khangsawn dongah pawlpi a nel pen, thupha ngah pen pawlpi dingin sathau hong nilhsak semsem ta in. Nong gualzawhpih hunte hangin na min siangtho phatin nong muhsak lawhcinna le teci panna sa khempeuh le teci pan lai ding khempeuh speaker-te le vaihawmte min dawk kei henla nangma min mah dawk zaw ta hen. Hih revival service lawhcinna phattuamna a kigen simin nangmah mah mite in hong lo masa tawntung ta hen. Lungdam ko in hehpihna phatin Jesu min in thupha kipia in na tokhom nai kong zuan hi Topa Pasian. Khut beng ziahziah ni, halleluiah.